Batang berita malam tu, Sarawak ngelalu pengereja landik ari Semenanjung. Universiti Malaya nanya numbuh Fakulti Undang-Undang di Sarawak. Sarawak deras mansang nengah PCDS 2030. Ukas chakah gawa mantau isu ke nyadi. 726 atlet Sukma ke-21 2024 deka bepekit di Sibu. 500 pengerichah program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Sibu. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau Perintah Sarawak ngelalu pengereja landik ari Semenanjung Malaysia ngambi bekereja ba mayuh sektor baru dikena nangkup peminta ba sekeda sektor. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Sarawak begunaka pengereja landik ari selampur Malaysia ngambi ulih terus nyungkak pemansang di negeri tu. Now back to that soalan, kalau Malaysia, Sarawak prosperous, you are welcome. We need you. Sarawak aja si dapat. ART. ART, Public Transport. Yang menjadi ketuanya orang Malaya. Kan orang Sarawak. Because we need that yang pun expertise. Dan kalau anak Sarawak yang ada kemahiran dan dia boleh ketua, jadi ketua. Methanol plant. Sarawakian dari Sibu. Sebab nya ada pengalaman di Petronas. Dan kita give local lah. Tapi yang lain-lain tu kita berkendak juga orang luar. Iya bejaku munyi nya lebuh Town Hall Program Diskusi Bajet Sarawak diatur Mahasiswa Sarawak Universiti Malaya di Kuala Lumpur kena Hari Enam. Berebak enggau nya, Premier Sarawak madah ke Universiti Malaya, UM, udah belabuh nanya ngambi nubuhka Fakulti Undang-Undang di Sarawak. Ku Datuk Patinggi Abang Zohari, nembiak Fakulti Undang-Undang di UM ila deka belajarka undang-undang ke mega bekaul enggau Sarawak. Sekarang ini kita ada dalam discussion dengan MU to have 2 years di sana dan the next 2 years di sini daripada sudut Fakulti Undang-Undang. I can assure you we also need good lawyers. We need good lawyers. Adalah lawyer tu macam-macam lawyer lah tak. Tapi yang kita nak ialah good lawyers. Yang boleh menganalisa perkara-perkara yang baru. Dan you boleh membantu kami dalam kerjaan untuk draft new laws. Perintah Sarawak diatu benung berandau enggau raban UM ngambi nubuh ke pelajar undang-undang ngelama 2 taun di Sarawak lalu ke bukai di kampus besai UM. Sama datai Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato' Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki sereta bala temuai ke bukai. Seraya di Bintulu, Sarawak terus deras mansang nengah bermacam projek pemansang kelebih lagi nengah strategi pemansang udah COVID PCDS 2030. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah nya dikena nentuka rakyat ulih ngasai ke buah ekonomi enggau penatai pemisi tinggi manggai tahun 2030. Nya alai ko iya Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ba genap pampang di selampur Sarawak patut berjalai ke pangkuk pengawak nemu pasal program di pejalai. Nama peranan kita cawangan PBB. Peranan kita nombor 1 kita dah tahu nak nemu nama program ke dia tu, ke dia tu dia tu. Ke contoh, kena kita nambah ke penatai komisi. Nama tolong bukai. Jadi kita bedah berunding ke tolong ke dia tu pemulia kita. Ia nolong hari kita ada gagai kita meninggal. Iya bejaku munyi nya lebuh program Ngabang Gawai begulai enggau Datuk Amar Douglas Uggah Embas di Bintulu kena Hari Lima. Ba program nya, Datuk Amar Douglas Uggah sereta Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Undang-Undang enggau Adat Bumi Putera, Dato Jefferson Jamit bela ngemendarka agih belanja penyampau 30,000 ringgit enggau 20,000 ringgit ngagai pampang PBB Kakus. Kelimpah ari nya, bela disuak chek Projek Mit Pemansang Menua Pesisir, MRP, ngagai SK Iban Union, SK Sungai Bawang, SK Sungai Anak, SK Ulu Arip, SK Sungai Tau enggau SK Tatau. Kaban Parlimen Selangau Edwin Banta mega bisi nyuaka chek MRP ngagai SMK Tatau sepenyampau 34,000 ringgit. Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, terus chakah ngatur pengawa matau sebana enggau penusah komuniti ba mayuh bengkah isu ke nyadi di sitak sida empu. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat, Pemadah enggau UKAS, Dato Abdullah Saidol madah, bisi lima isu besai ke udah dikelala enggau ditapi rakyat kemaya hari. Ku iya, antara isu ke suah ngenangika rayat iya nya telekomunikasyen, vandalisme, bekal ai enggau bekal kuasa karan sereta ke bukai. Iya madah semua isu besai ke dikelala ba genap sitak nya deka dibai ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Yakinlah bahawa semua perkara ini memang sampai cepat ke Premier sebab antara tugas UKAS itulah dia memantau dan memasang mata dan telinga tentang setiap keluhan dan keresahan masyarakat. Iya bejaku munyi nya ba program Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, begulai enggau komuniti at Kuala Tatau 2024 di Gelanggang Futsal, Kampung Haji Ismail ditu kena Hari Enam. Dato Abdullah madah, UKAS mega bejalai ke pangku pengawa nyadung penerang pasal polisi inisiatif Perintah Sarawak enggau nyeridi rakyat pasalnya. Iya madah bala pegawai UKAS patut nempa pemereti ati ngagai rakyat ke alai Perintah Sarawak bisi mayuh polisi ke nguntung ke rakyat. Hasil daripada kerja pantauan UKAS dan sebagainya, kita mendapati banyak input-input yang baik daripada warga belia dan pelajar universiti. Ba program ke sama, Dato Abdullah bisi ngemendarka agih belanja bela penyampau 2,000 ringgit ngagai Komuniti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Haji Ismail, Kampung Noh Iman, Kampung Seberang Jaya, Kampung Dagang Tatau enggau Kampung Hilir. Kelimpah ari nya, iya mega bisi nyuak ke pemeri ngagai Serakup Apai Indai enggau Pengajar PIBG Sekula Sekondari SMK Tatau enggau lima nembiak benasib. Sama datai Adun Jepak Iskandar Turki, Direktor UKAS Samuel Simon sereta bala temuai di bebasa ke bukai. Ngelansa pasal berita lumba enggau main. Sepenyampau 726 atlet deka nurun bepekit ba tiga main enggau lumba ke dipekit ba Lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke deka diatur di bagi menua Sibu bulan Ogos ila. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak, Dato Michael Tiang Minti madah, Sibu udah dipilih nyadi venue pekit main bol, badminton enggau bola tampar. Bahagian Sibu ditanggungjawabkan untuk tiga sukan, iaitu sukan bola sepak untuk lelaki bertempat di Stadium Tun Zaidi dan Pusat Sukan Komuniti Azam Hashim Sibu Jaya. Sukan badminton di Sibu Indoor Stadium dan sukan bola tampar Dewan di Dewan Bola Tampar Raja Ampat Sibu. Anggaran penyertaan atlet untuk Sukma 21 ke bahagian Sibu adalah sebanyak 726 penyertaan. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadi ke program Pelandak Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Dataran Tun Tuanku Bujang Kena Hari Enam. Dato Michael Tiang madah baru, nyadi tuai rumah Sukma 2024 nang udah tanggung pengawa sida nyediaka rampak ke lantang. Kelimpah ari nya, iya mega andal ke sukung ari semua raban dia Sukma 2024 deka nyadi pekit lumba enggau main pemadu nyulut enggau meri empas positif ngagai lumba menua. Berita ke penudi ngenang pengerichah Lumba Malaysia, Sukma. Edisi sekali tu majak berasai ari pejalai program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diterus ke bagi menua Sibu kena hari Enam. Flag off program nya udah dipejadika Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Assek, Joseph Chieng Jin Ek begulai enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen ke mega Tuai Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma ke-21 Sarawak 2024, Datu Hii Chang Kee enggau 500 penyereta di Dataran Tun Tuanku Bujang Sibu. Belanda richah agi enggau penatai bala ikon lumba enggau ex-atlet bagi menua Sibu betuaika Jessica Lau, QE sereta ke bukai baka Wong Leong Hiong, Lim Hun Eng, Gilbert Cassidy Gawing, Muhammad Zamri, Tu Sui Lan enggau Vinton Javid. Mensia mayuh ke datai sama enggau Senarobik Sarawak Aktif, pengawa mandang Sukma enggau pekit nyura logo Sukma. Bagi menua Sibu udah dipilih nyadi venue pekit badminton, main bul enggau bola tampar. Kena hari Minggu tu, program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diterus ke bagi menua Kapit. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penuh berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas enggau menda pengerichah pejalai program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diterus ke bagi menua Sibu kena hari Enam. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Kini bergema kembali Temasya sukan yang dinanti Dengan harapan yang tinggi Kejayaan dimiliki Semangat kian membara Perjuangan kini bermula Kemenangan pasti digenggam Impian jadi kenyataan Oh, Sukma Sarawak bersukan dalam perpaduan Oh, Sukma Sarawak atlet berprestasi tinggi Kita lahirkan Terus gemilang capai kecemerlangan Sukma Sarawak medan perjuangan Kini bergema kembali Temasya sukan yang.